Vi ia le atua le nei tai ao. Vi ia lo na lofa malonganga le lei le atua le nei aso le taitaina mai o lo tātou wola i lungo le ala lea e mai se le tātou wala whai mai whanua le lei. Whātu lou le li i le. I le ona no whanga whasa kalameta, pa ia. O lona suafa, tu mawatu le vi inga e fo i atu le vi inga i le li o leona. Whamanu i a teia. Tu mawatu la i o le vi inga i a teia. Whatalo whatu le nei tai ao. Ia si i a tātou muamua na tātou wo i le atu e le tatalo. I le suafa ta māma le alo ma le nganga pa ia. Le atua na mātou o mai le ala. Ulama na whaingatā tu langa o le mātui ma le maangao le ali ie i ala whaingatā. Ai mātou te talitonu le atua i Auva'A sa e maru pui pui a mai ailo mātou. Whainga malanga mai lungo le ala e moli moli mai le tino. O le uso po le tamā ia Ikenasio Siliako Auva'A. A le tamau wa mātou taunu mai ma le manuia i lo malu malu tāpuai. Le amata le mātou sauninga whale ainga. Le atua e mātou te whasoa ai, le lei, whasoa ai o na winga i le tamau e walawina, a o soifua o ia. Mātou te talo i eile nganga pa ia o lau fio e taito aloina pea mo i mātou le ali i le nei aso. A mata e lau fio, whaiu e lau fio, e manuia ai mea uma mātou te whaia. Wha manuia mai le atua le mātou sauninga whale ainga. Ia anga le lei mai le atua lau fio mo i mātou. Ora mātou talo lea le ali ie. Ala atu ia te oe o Yesu o lo walo pele. Amen. E sua fata maam le alo ma le nganga pa ia. Fatalo fatu le. Pa ia o tātou ainga. Me se o uso tua whawhine. Me se o whanau. Uo, whai o na tātou o mai. Ile nei malu. Tātou o mai ai e. Tātou te saafi ai, ma tātou whasoa ai. Le alawa to ina moli mau e tātou te moli mau ina ai. Le soifua ma le ola o le uso ia sio, Siliako, Auva'A. Ia o maua le avanoa e tātou te. Pa le alawa o moli mau, o saupese, e wa o te lor tangata le nei o sior tangata o le musika. Ia, ua. Ai lei lava ia tātou maua le avanoa, tala le avanoa. Tātou te o mai e whaile tātou moli mau, le lava lau moli mau ia te ia. Ia ai, moli atu whaftai tele lava le tātou ainga. Ai whtai le atua ua, malu pui pui o lo tō wola mo lo tō soifua. Tātou au lia mai manuia le nei aso. Ua tala le avanoa, ia manuia tele lava le tātou sauninga whale ainga.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. For the increase of faith, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. For the increase of hope, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. For the increase of charity, true Christian love, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who are most in need of your kindness. The first glorious mystery, the resurrection. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who are most in need of your mercy. The second glorious mystery, the Ascension. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour. of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, Is is now, now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who are most in need of thy mercy. The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit. Therefore, Maya te mato da sunea mato me ayat samanas. If amangal Maya te mato, Pere mato foyer mato pamangal nasu. Ewa malang maya te mato. Our voice is Sine mato faso soma. Ay la la mato manama. Amen. Payat ngane tuoi ta se mato ta ta ta. Yona So olof Maria wa tumu oir karsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. So olof Maria wa tumu oir karsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria wa tumu oir kalsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Yona pone mreti wa sonato. So olof Maria wa tumu oir kalsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria wa tumu oir karsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria wa tumu oir karsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria wa tumu oir kalsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria payas Yona pone mreti wa somato. So olof Maria wa tumu oir kalsia wa at oleli. Uman via oi fine uma uman via Yesul folo walo. Maria payas
wea te oeleli. Umanuia o fine uma umanuia o Yesu le fuolo walo. Biona pone le tuasana. Albi ingat tamam le alum le nganga pa ia. Sana fape foi pone maso. Fa laga. Yesu e famang maya mato sana laga maten le fifi. Tetang mana sana kutu kuatia. The fourth glorious mystery, the Assumption. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who are most in need of them. Thy mercy. The fifth glorious mystery, the coronation of Mary as Queen of heaven and on earth. Romato Tamayo Langi, Rio Waka, Yo Mailo Maro, Pailo Piningalo Langi, Payan Pail Langi, Ye foi maya se matola sunea matome ayetamnes. Ye fa mama maya se mato ya mato gosala. Pe mato fuere mato fa mama lunasu. Ye wa mama maya se mato. O fuete se mato faso soma. Hala re mato mandama. Amen. Europa Mario, Tumor Garcia, Oyat Oleri, Immanuel Tina Uma, Immanuel Oy, Oyetu, Four Maria maya se nave suo yeta se mato tata sala. Yo na mo ne mato Europa Mario, Tumor Garcia.
ia te oleli I manua e tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua oe tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua oe tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua e tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua e tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua oe tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. Roka Maria o tumo kalkia o ia te oleli I manua e tina uma I manua oe o Iesu kuoro waro. Maria Paya Sinale Sua Ikenasio Masosana Yola Pone Tua Samaso Amen. O ni inga le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. E pēro ni ngā sana sana whape foi pone maso mai whaha whakalava āmini. Iesu e, Whama mai a wasa. si o alofa le sina, amen, ia e manatu, Amen. Saint Michael the Archangel, Pray defend for us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl around the world, seeking the ruins of the soul. Amen. Holy Mary, Mother of God, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Sacred Heart, Pray for us. Ave, Ave, Ave Maria. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ia wā, whaftai atu li pa i o tātou ainga.
me se uo fai ona tātou a matalia le tasitolu. Ia o le a whaasosolo mai loa le teimi nei tātou muli mau. Le a lava lau muli mau po sau pesi, e po la lava se me te au mai i e muli mau ai le teimi au soifua le sunga ia Ikenasio. Ia e au le mahe sau lungo le mai. Le ia lo sau e whasoa. E po lau pesi fo, e ka ngā, e ka kua i e o le maa le mea ki Apollo. Ia e sau au i e whailau whasoa ma. I au teimi o tātou misa. Ia o le sefuru, ia le afua tuale, le teimi e ta penaima, wha o mai le tātou lotu wha le ainga, le ala tau fsirisiri i au misao, ia mali wha lava. Pere tātou whaole lona no whangalilo. Ia ae tūlai laga ma whaitete ono le aso o whakatoa i lo tātou uso whawhai atu i la whionga i te akono me se fol paipai mo ino i nei tae ao ia e le tātou le i whawawina le ia le moni mau ia po o lau sautala hoi e winga le soifua ia ma soifua ngalue o le fitalaina ia tupai ia Ikenasio Siliako Auva'A ia ae o sina whaasilanga mo le mamalu le tātou awhia mua awanoa nei le tātou malu tae ao whale ia sua tuai pai se malu tae ao nei manatu e whatoa uma le tātou nofnofonga nei se mea o le sefuru tasi ko le sefuru rua o le sefuru le saunino misa ia e tau lava nei se whamalo stilo ina ia tātou whaia ma le maaona nei ia ona matamu whiele ma le lei saunino o vitalaina ia tupai ia e whaasolo mai lo tātou ainga whamambole ona o tātou taimi ia e ona a whapela me tuaile sau le ainga isa muli mau le mamalu tātou au whia ia e tuatu lava noa e pe a whape ina ia one i tari ngā fwoi tātou taimi ia malo whaalo lava tai Aramere avesse patti moleline. Ai o tere a saina tai mo firvai. Na I te tu ya tu nai manu au sala. E mua no fatu ro pa ir mauta ta po ele tu. Le fio Yesu kapinaku. Fatu lau fo I le fio ngali ta maol puleanga e pipo. Acha ngane le fio pa ia o stauanga aleli. A fio ngai te akono. Te su ngai fa ngai mo la to faltua. Tulo. O te mata tia fatu lau fo le fio tupu matamari. Fale tua matausi sa wao manga se yo la vai se au pito pit. Awo tulai lava mo wava tele mal falwal. Se fai fo sina mo mau pupu e winga mal mafutanga. Male to fa ya pa le wa mireli. O au. O Ioane Siliako Auva'A. O le to fai atu pai po le uso ia Ikenasio. O ia leo ulu matua leo matua inga. O I mato umalawa. E to a se furu male rua. Ono teini. Ono foi tama. O le matua inga la. O le maali ai. E lua langu. O le lanu uri ma le lanu pai. Ia o le mea na pitosili ana mali. O tangata papai. O tangata au le leingo. O tangata bea uli. Le I mātou.
Mala kama le ka o tanga tu pite o sili nga ule. Sei stroke. Ya. Se mafutanga pite o sili nga mafangfana male uso matua. O siola. E te taian mata vai nga meu. Ya, so kam terfina. Tu salawa. O la le matua nge la meu. Tu sa wa le mastang nge la meu. Ke taian mata la meu. Ya. After you osio. O tala anga o le ma to o langa le matua ai. O sio o stangata musika. O sio so umalon tama. O ia lea. Nga o ali musika e mafua mai lon tama. O lon tama o stangata matua le leia ka kikala. Ka sero. Ka mikuringi. Ka ukulele. Ia. O la mea la malon tama e fai ia. A o ela ia lon tama la musika. Ia sa fole o sio. A o imato. Ole matua ole to fat pa male uso ya pastiano ola uaya na la amataina ole afai pese lena sa mai falata ole ngoa ole tia fau mai falata awali matua la ya nga kolegi ma ko ia la ulai wa ma o male to fau masau kama monti are lo afai ai o kama kakara kikala ia mbak furi ma o ia ma fai aku yang ole tala anga pito sininga ve foi o ia lea ile ma to fanga a wala mal musika tonu ma to fanga a vai dal musika kakale ke lo tas ya fe iba selau pitus fulumaltas na fai la fa ali maleu sumatua la pastian la wale usual pesavanga tulo nai ala wa fio ngapele isa tapa i fo ngave ken nga wa ye ko fai fo le la isila pesi ko tap fo ave maria la maria to lo le matua mal lo no lo ya o sia u mol ma o tule ma tanga maleuso sio to fa pa ya saunia na malanga malmanuia mau le tua i fasino le tua so no fuanga ma ao upo tama vainga sio tupa ai fio tu ngalelan o faisa fa ai li ve foi era vaina no ia la ia to ke pesa fa tasi mla wangel ia ya va koi ma to ia de o ti la lo saunia le tu le la fainga malanga menuteleina tatu maftanga ne yaso malo faro lava fafta ya pataka no fatu pa ia malu fio porto mai le faini o upunta ya tu malu mo pa ia ya abe famo mual ta mal langi lo fio mai no le kale pa ia o lo no te pastiano o lo no lu fa na do chulua e matua le no sio pitu loa ya fa solo mo il pitu tu fino tel fino mo liu vo ya fa o ma topin sa no lo uso ioni e ono tama ono teni lo langa o uso lo sio pito matua e le to lua e lo ya ono fai tu lo te fai no fai lo sio la me ule fai ju a ingo matua te matua cha o lo ala tala si fa mecha o tato li fa ole li fai to lua no la tau po nei e fa pena fo lo ora o si na wala vai pesero ti fau me falata o ma u masio no fai il pesele tu lo ia pensa no mal pesele ave maria me si pese o le taleni le so uso o le mole o musica
O tala anga le isu o ia matu, o ia whama mo ina matamaa mato nuu leo whalatai. Te mina e ola le maumana o si o usa whama mo e ilo tamaa. E alu le maumanga ia le maumanga ea e lua maunga sau. Pe whawhia alu e lau mai i talopa o paunga me mawusia leni. O le tala o usa le whanangalo e tia. O le neiso fuanga, tate ola se fuanga mativa. Ola se fuanga lo whama walalo. Ola se ranga roto alofa. Po la tele ni au mea e au noa malo roto alofa e noa mea nasi te whanga le atua. O au, o te ola lava se langa mativa, pe tele ni au tupe. O te alu o moi lalo whai, o moi lalo au. Ai ave au tupe na e whasa so atu mo o uso wa tangata o moro i lunga whangale ele. O uso, ese mātua, ese atu mwhanau. E taksi lava len whausia mātou o tamālangi. Tātou o le talana tu uso mai. E ola so langa lo whau marau e o tu tai. Ine wa mai so tinga, o lo tina Kristina. Le aino maluia ni uri, le aino maunga i pangpango. O le tala so tina mea whea sio. Amu ia oe, po le ala, le wo tau waso o te whamu moe se tau sa swani me te au le tele le me whai. O lo tina e tau waso ko stou, i au mātou e o le a ongo e whainga ruanga nawe teimi, a te o uso lea. I o totu whiro te whine whai a onga, ia o ia whaamui mo ine so tinana ni tangata. Ta mui, ia, i le teimina mai eisio, i lo tangata whele whape mai e pauar me whamu mua na ia, whamu mua lotu, o te whawhetai ia o au. E le tele sau mo le mause uso, sio, o nei vai tau, nei o langa, na te o langa te sina vai teimi, e le a tose miliona tau tana te fuai, a le olo e whawau, e umon whai tau piliona tau tanga, e le ngata me tau whawau, o le tau ina le tua, tau ita tupa tau wola te o lana muli e whai le whingale le tua, vai le alofo le tua e a te tatou, sta mai teimi e mai o te fua, umiloto e fua se lau tau tanga, a e a miole lei, e tau i le tua loanga e whawau, e le ese ngata anga, ia manuia le pa ia le malu tato aino potu te mai. O tātou uma lava o usto, tu whawhine, o le whanau le tua o fiu whalilo mai tatou li Jesu Christo, i o le mau whatawale watu mai pa ia ma le malo tatou ainga. Amen. Tai lava mo le avanua, whatirau atu ale, lau whionga Iesu,
pe a fai wa sasi sa utala na umon mau mama ftanga masi utuanga ni osio o onu ta o tu mali osio wo te ilava wo ese ala ngona wo ia talwai e matua sio ale mata wo misa ia te mi uma mantua ya so yo e Ikenasio ya ulo kaukala kiki kau fali e manko ko afikusi sa mo ya so ya e le akal mea uli a e lawa la usio vai kusia e la le mango ka ole pe wa o fanga ma e vala malia pe o fa vai kusia o le ma uanga pe ma ke vala ma si kama ya so ya a fa mesio sang fe a fa kele e fe so fe a kele fe so fe a langa ke ngofo malawa o le pe a ke la fa ya o sa ia ia lo fa o ma kuasi kama a makanga o kausio o lo fa o le sa o kama a Sio a Congregational kama ku ala fai o mau kama o a ma foi o ka vai vai nga ya ke o ia fa mangalo a ke o fa lo me wa ka o le maliu sio e se ala ngo o ia ke ko fa solo me aso o ka so fa mo lunga de so ku ngangi ni wa lu ma ke fa ma vai le se ma ka o me le e me se lo fa ya se ku ngangi ma ku i lo fa ia so e fa lo nga wo usawa ai o ngolo bolofa le fai se makala nge wa sola le ma se fai me la me le ke usama ma o lo fa me ya lo ka kala kiki mo lo u ku so ya ke le fa ke fai me o ke le ke fa lo ngo ye ke pe ya le se kama ma ku ya ke o ke ku so ma fai kala la ule me uli fa me o fi ke me uli ai uli le se kala ko fe sola o me ia sio ia manguia lo malanga i whaakasi re rima oi ka kalo mai mama ko o a fo le skanga le anga mal falong ka ia kangi ku kinga pa ia ma ia pa ia le langi alo fa mai mo au a wangi o ko ka kala ki kim falong kai ia ko ngangi mo uso ala la mai ai mesia fionga ia pa kene ia o le sia mo mau le ki kinga mal fa ka wa ku wa ku le mamalu mal pa ia ka ko ainga fa chai lava Saya manuia. Apa mai se pat se vi ele ali. Ia e fatulo pele a fio falilo Yesu tapinakulo ia se faz mun mau pupu lava mo suangani fo ya sio o sio le matua ya matos fumalua e moni lava e ele au papai e foi la uli vai le faz tala pai pai va e uli tu ai o tangia ia o sio o matua sio o le olu matua fumalu el au a inga fumalu al apostolo Yesu eu matua sio ele son to alua o cinco asio ele manga o vies to alua fa mai sio a fa son to alua o le a vala inga ia o le ai
La le alofo ngai ele sipiko, ala alofo ni la ingol fa fingi. Ia ngalu e ala i o fai ia stoi e ina alu fai sona to olua. Ia o matua se tama fai mai e sili atia aulo o nofo tau pou. A wai le ki ngai le ulu pe a inta meiti mai fa fine. Wala a alofo le fa fine, a le alofo mai a matau. Ia walu ala ia tala. O sia foi e nyanga me fa komi foi ai e le keimi waka fai aku ia sio wa au mai saka kupe a fai aku ia sio fa mai le ese mea la sio e ese lo pepelo fa mai sio yoe a fa pea nga e sau ele e afoi a fa pea nga e sau e afoi e kele e so kupe e kupe a kupe la nga e afoi ele iso ko lua ele so fangau ia o kupe la ia ka se lo ka ola a varsio e ko aongo ko fa finge ai ko lima usole ia mai a makua au vinga e fa alo umma me ka ngaka ia ke au langa o au e un makua o au foi ole sifi pa mai sio a fa pe o ke sifi vinga sifi umma u ka ngaka umma ai muli ele vanga ia ngi mai ia o sio hampo ia langa mio e fonya ia nga mio au do fe ai va pelo e lo sio o lo ia ka meanga keu ka ke la ko balanga o sio ka kupe aka ako pau e mai lalo ka kupe va sio ve me ave mai se o ole fia faisa u le fia faisa u a foi so ko lua a o kenya kampangi ele manga o ia ke ava mai e kenya public works le manga o ia ke ava o ia mai e manga o kenya public works e ke au langa o a ngari ko kongo malo o a kampangi ka ke fiu kuli se kenya sole ba ke mai le kenya kampangi le anga kenya kampangi e manga o mia kenya sa mai ile public works sio ngo fia nge yo ka sanga mai bongo iva ba ke mai bongo iva angai le ko fai so ko alua fa mai pe fai ar ko alua pe le se ko alua o ko yo ko fa fi mai ko se pe makua va o ka se misi a ko va ke mai o ko fa fi o mai o ko ka se pe makua va sio o ka o kai fa mai ko e malo makua e ka wanga fai so ko alua mai le ai silia ke o fa pa ke le va oh my god o fi yo ka sanga mai le la fi ko se fulu va o ai a se pa kele la fiku se fulu waka kaunga e ali fa pa kele le a ko so wongo iwa fa mai e ma nga e kasi al kausanga ka ke pa kele ai ai ko fa ma mulu lo la ia fa sio ele se me fa pe nga na lo ngai la e ka kaunga e al ke pa kele ai le a ko so lima se fulu ia o sio kele yo nga ka lengi o kele o ka lengi o sio ai mese ali ka lengi le musika sala wilo ai o ia li pingi vai kemi ka siva fiku lua fiku kolu ia sa ia ke ia manga o ia sio ai o sio e fai aku ai fa mai e kele o kele la muli mai kele o kele la manga o mai ai la fai kala io e kwai fai ka le io e ka le o sio ele ai masau me mo pe ale ai so ko lua mai ele le ia ngofo le ai so ko lua wa le ki ngai le ulu kasi asio wanga o sio la vaia i ko kongo ngai ai nga e makua ai le ai so nga ko lua ia male fala lava ia se uso ko la kapese le mo sio pepa ulua ia le la uso ko pe la kapese like this, I sing the song. I sing a love song to Jesus. In moments like this, I sing the song. I sing a love song to you.
Yesu. Amen. Ya tulo ia le fio whārilo Iesu sakraments pa ia le alofa. Whātulo atu pa iman madu tātua fia le fio ngai o staulanga. Aliti a kono, so soani maula ta whaitua. Pa ia whāpet pa iman madu tātua inga. Ia se tam whai atu sina mun mau pupu e tusa fo iman mautanga. Ma le anko ia sio. E tasi lawan meo te fia mun mau ai. Ina wa malo lol matu grandpa i a manavi. Mai ngā luenga li tasi iwi wa ono. Mato move mai lai e vai tongi. Ia nā vai taimi. E li oso malamalama i whaingo whi au whasa moa i tuan mkuka e peo le amatanga le awhi. Ta penga ina o le umu. Ia ma whi au whasa moa whapena. O lo mea fia la te wha ai a sio. I vai taimi na ina wa a matana o iloa whi au whasa moa whapena. O la nganga le ako. O fesili lai a sio. Sio kanga ya o mai au le langanga le ako. Ia ma o le ma sio ka me lo ngiu. Ha o le saenga le lo ngiu. Ia ma ko lo lai le langanga le ako. O kala sio fa me ia. Ngalo ki kiro fa le me ia. I langanga le ako. Nga ma ka ia le ma kanga le ma onga. Inga e di yo le afa langanga le ako. Ki kilo mai sio e ese ya o mela e fai. Te ke ile ngengo la ulu. Fa mai sio ngo fa ku leia. Ki kilo fa le mai o maka. Ia o mei e fai. Ia ina o lo la langa le ako. Ia wa umangi umuli sio ka manga ko kon fungua. Wa ka kipi ya o langa le ako. Ia sina mo mapupu na ne atidi tu sa fo ni mafutanga mali anko ya sio. Ai se fa uma tu lo pese pupu le ole nei pese sa fatuina fo e le tamaya sio wa ngalo a tol pese ya to ana le fo ipu mo mo la va de o te tau mana toina e alu la fa pe le maunga e o ki pe ona se susului mai se tanu mi ai ni o mato se ua fai. Ikenasio se I ngana mai. Unau fai ngalea ua mai. Ua ngotole la. Wa ana vau ngaluenga. Ua ngotole la. Ua mana vau ngaluenga. Ta alofa lava le awhia. Ta alofa lava le awhia. Yo Chris leo mako le whanga o kere whinga. O I umaloa sio so paskiango so lo makinga. Ia lo uma whaokul mo le maua le kuangangi. Au le mo le maua ua ia ian ma ua mawhakanga ma le anko ya sio. O le mea e whiwhawhkai e le anko. Inga ua makanga whamai mai le grandpa ya Siliako. Peo le kama leanga fsosoangi me le nganga fa Samoa. E meise le Samoan language le aonga. So se la aonga, po se mea ka penga le Samoan language. Ke aluango foka fo sio fsosoangi me kusingo lo la aonga, po le sulakonga. E fai pe fai lale mo le mawar kuangangi. O le mea nga, kiro fa le fa longo fa le o kalinga. Ka kike I fa le ngengo la kaulu. O fa ku le fa longo kusi pepa ki kiro me esa me la kuskusi. Vai la le la o kai a fe lo la unga po kai po vai aso le fa ele me Samoan language le ko mo le la unga. Pe o le si foi me le anko le o le mini ale fa yang fe au ia ke I fa le ngengo le ulu pe ke le kongi le ma. Ia singa mo pu unga e fa ku le anko le mafkanga kai la. Ia o au ia ele so mo mau ia sio e fasia o sio ke mi uma pawanga lo memories ma sio e fasa wa yo sio ia au e fa uma tu se ma so mo mau se ma so pese pupu
A pei se vai ta le fi le mu. He uti ane I le so. I le olangane o te moli mo pe. Maniela malanga sio. Ya talo falava. O te tula I lava male. Fai tete lo falo alo lava I pa ia man mamalo tatua fia a mesele fiole Eucharistia. E me se foi le fiole sunga ti akono falitua e mai se pa ia man lao tato mafitanga nei tula I foi mal lot fia fai sin sala foi tu sai male mafitanga matuanga ne ya sio ya mo la tole le osila fia ina lo nei tangata fa Auva'A yo a ole o pastiano ya wa leva foi la na mafuta male sunga ya sio le tuanga ya ile tuanga ya tupa ya osio se ya fai atu fo ya no na yo winga osio e fo no winga e wata mai taua ina ua osa fa malu lua tu lava ile o se tangata o ol tendol ainga ya osio la e no winga e mali e fo isitemi ai fo no winga e fa le fo isitemi pe a ina ona osio la e alofa telesio ese tangata ese le alofa e alam fa tu lo ta fa ngal venga sir company mo lo sia ke sio ele ke asio se me fa to stoinga Siliako sa ku fa ma ko fa tu fa tu pe tamaiti pe ta ilu se fulu e uma lo na sio e to ha mai tu pe na va fa pe na na mio e to e kolekti mai ku pe nga va ku le sa u so pa se ke alu fa ngal venga fa pe na lo na winga e lo to lo fa tamaiti a uma lo na yo to alto tu tamaiti mai tu pe ya e fa pe na winga a o fola na o na sio a e tala no ala ya sio te mila e ona a fa ali e so le mali ya sio stanga to le te ya o war sa o sio tanga tele fa misa fa te sio e se alo o winga a fa ya tu tala no a tu ai ta fa mai la okay ka ya ngalo mo ma ya le mo singa afa se au apa e fa pa ai o ya e fa pe na winga tu ngani o stanga ta fo ina matu mafutai a o te mi matu mafutai ma na va tu lo si o le sipo o le lava le mea ai me te mai te la fa na me ai la tu si o mana va tu le si me ai te ya o mas fa wa to mai si o mato ulo ipo la lu sa mi pas la sa lum pas te mai si o la me vai fa mai le fa fingele ngane manga o kupe pe ama alele fa yes mai pas nga ele o vea sa kupe lo ko no nga lo fa nga le ke e fa pe na winga tswangane ai ese mal lo to lo fa mi si ai en mato mafitanga o si fo sanga te fa alo tele ya mato ya e o tenol ainga e fa pe na winga ele tai ai ta si ya a mi sa ma pastiano e sa wa pas ya si o fasi pastiano e fa pe na winga o na lo fa e pui fa ya mato ya me ale sio ya o hafo ini se mato a tautua fo e lau to fatu pai wa le tau fo i lau sila ya fa mangalo mai mato e me se fo fa nau ya moli melo fa anga si ma fa nau mo oi ele ngalo i mai tilo lo fa ya ilato e mai se fo i te mi a o so ngungo si o I feel val out mai titi e no fo le si o marfana me ai tamaiti are mai fefe a ya lo mantua pe e tamaiti oi lo moli me lo ala to lo fa o le
leo o mai i lau aso. Ia e mātou te alofa tere mo oisio, ia manuia lau malanga, ia manuia fo i tātou wawhia nei tae au, no whalo alu lava. Ia whaftai lava mo lau amanoa, ia wau i tamu oe Auva'A. Ia o le tōlua o le uso lai titi a sio. Le sunga ia alose Auva'A. Ia o au ele tele lava so umoni mau i a sio. Ai o na oni mea lava o te mana tuaile lofua le tamai a sio. O te ngane fo i a sio. Te mine ewa fitus futoru tau sanga o sio. Au le onas futasio on tau sanga. Na wala au mai ilo usa ia Naomi. Tamu e whamule mole. Lifu sosohani a sio o na wā. Amatana mai ia. Tamu whai sanga futstam. Malanga saunga le mu. Ia lea na walu whatau nu uma mea ia na mna o mai leo so Naomi. Tari e langa futstam malanga saunga le mu. Ia na ua maliu sio na o tangi whapehatu ia lo se. Ile ngalo ia o sio. Ona e o ie matua ia. Ai a mako asiasia kui o iwai tongi le whale. Tinganga mai si tamai ngungu. Ai alu lava e tau toto o le mukuka. Po o le umu e whaile saka e whai mai e mato me ai mato pe atu whale. I ona lau mata fia ma le tau sa fia. E tusa lava malontu fine a te fina. Peo mena e whangalonga tai o ia. Ona e matua ia. Ai whai mai e au atu mato i whale e sang-sangi fia mai toi whai mai mea ai tali ei mātou. Ia whaftai lava sio mo mea uma whaftai loa lofa ia manuia lava lau whai ngā malanga. Lau whalo lava whaftai. Jesus Christ, ia. Ia, kase pesi, ka o pesi, ka mele. Ola pesi, lo wali lo wali la pesa se pesa fa ko mo ya mo so ala kenge ke lai nga Italo sana tano no fo fa si le ne olanga a ole ne uavala wina ele ali ilo ta uale Mala awina ne oe ele tupu ile langi ola upenina o oe la upele etasi. Ia, talofa. Ia, wa o nei ma na iau tuangane ia le la tamwhai atu se pese sa talusanga ina fo ia usu. O le pese nei o pese a whatunga a sio. Ia na ho upu ia sio. Ai le i whaiara mato pese, sina mo le maupupu. O sio sa maa whailoai i nei le malu. I le Misafo le mato International i na ua sau le tuangane ia Richard ma au mai e sosoane le mato au whai musika.
O ina sa o whanongo ai, sa o ilo ai, o le mtua i le lei lava le ka ki kala asio. E se mani le ka ki kala asio. O le si moni mau o au e nofo ili le awale alu tō le malaka apolo. O te mi umala o te pasi mai ai ilo mala awala. E wa aia pe a o maalosi, o mai lava sio, e le ma whainga savadi. E ma sange ngofo lumal bus stop le, kalage le whaloa misa. Ia, o ke loa lei ale le whaakau asio le sa whain whaloloa. Ia, au o mai si tama. Ia, o le toi wa aia foi, ia le tuangane ia asio. Ia asio, le la tam whai atu, mana ia tuangane ia, e usu ia o whatunga. Pese asio. Le lalo langi o puapuanga Fesoa inoi tatou I whaingata Ai o le langi o lo tratou nu moni lea Ai tau pea le taua I le nei o Te e atu le filimana whainga leanga Nei manu ma lo mai tu inana o leanga sala Tato folaunga I le nei o langa Taua mo ina I tinga umalava Ai ono sa I matau ave pea na ave ngā mamafa. Po o lea e ole winga ole nei o langa. O whaala vela me mamalo leanga sala. Ai ole langi lava o lo tato no Mana tu I fo, taito atasi Le whaingata te leo le nei lalo langi E luti ai pea I tato I puapuanga Ai tau pea le taua le nei o langa Te e atu le filimana whainga leanga Nei manu malo mai tu inana o leanga sala Nei manu malo mai tu inana o leanga sala Mambia lang malanga siyo Ia e mua ngā whaakulou le whio whaalilo ka kuuli I whaola I longa whioanga malu. Kulonga lawa. Ia e whaawhaingo whia le kula I aku leanga. Mua umanga sausauinga e uso ngā mua mai le pa ia kauwee o le ngiaso. Ia ala whangkongu le iwhi o ka māloa e kusa ai ma le avangoa. E kia leanga al kangaka. Ai o ke whia kaukala I anga maalie. Asio. Inga ua si ki aku ia. Sunga le whawhengai ngai a Siliako ma Kristina I lauli. Ko e sue la o maka ufale make neipa. E sue sa kupulanga o ke kofu mai ai kongu ke mingo ai I sosoangi. Ia o le sunga ia kula, ia o ia ngā sama whai mea whakas. O le olanga nao sio inga u kaungua. Kaungua kufo I o sio ka maa e sel fia. Fia ia e fia.
Ia la so e sa wai sio ma ku fale le piko le ku so songi. Wa yo val fia sio. Ia ma fai fia sio. Ale o kele la fia sio. Ku fa fo se ile lo kama ma fa pe sau ka. Ku mai au le le se I fai se makala. O lo le piko le. Ku fa lo ngaku fa pe lo kama. Se no fai ya ku fa ya we o ke alu o la ku lo e moi. O ia ma fuai. Ko sa wa pa isa o ku asio lang panga. Ya sa fa pe ngalang fai. Vivesi inga ka mo emelo I fa pea ale loas ko inga o se ka mai ma fuai inga fai la fia masio o se kai mila ka mai inga si ki a guaile fionga ya pakel pekelo I lauli o le mako fia mo mua sa ngua mai pakele ke loi aso uma ke ku ua mai se ngalio e saulo ka ma fa ingwa fai lo le ma fia ai paua le teknike le I fai asio papela lo ka mai apake ai makua hingu mai ai ele loa e lo ka ele loa e Siliako le sa ai polanga teknike le fai sio nga mau ya sio ya o le mea le sio ka manga fai e fai ngam fai ngu masalo fanga uma so soang ya nga ia nga ya o ya lo fa wa winga ngai mea ke lo fai ngi fanga so soang e le ke fai ngo so soang ya ka mai sio manguia kele lo malanga salo fa vangoa mai le kua singo fuanga mau mo oe e manguia kele lo malanga le lang ia mai se fo iuso mo kua fa fingi fa kai mo le vangoa ia fa tai le nei tai au ka poko ia langa o le meta o le family service ia e free ata to tala fai paunio le vanoa ia nau to tanga inisio me mana nai asio na fai ia mana achievements ia aila le si me ia lo te mana o to tilo ia mana ia tatu tali ia nga maria ale asio mato matua ia osio o tangata fai me vave tele au malosia e fefe mama to ia so ia o se fulu fata usanga matua to sio ia te au ia o lo na valu la inga ia lo na bombua sio ia te wi ia lai tama o aso la ia se le fai wo tama tangata ni o sio ele ke sio pe ainga ia ai sile tunga ia ma ona na wo o tu al mato fale o nai falatai e tu mui e ana wo e alu mai la to e vai makakala ki kala o ilen fa na mai le la to fa ile sta ole ti fa mai fale la tai ya na wa sil fiani sio ona pese na tusi e pi fati pese e fatu pese palangi o nga malia la ir tangata I vai tai mo mato I fale la tai ia ba su ene ia e mato ba ne fo il mauto leli tolo ia silo matua ia soia o melo I lo le fai word tangata eu ia mato meta o mato eu lo na lo fatele sio ia attack uma kamanga ia o tau sua ne silo matua e lana tolo I se fulu tolo ia e pule lana tolo bo vala fa lua so fala au silo matua e o maia ia mea tua o lo vane fo il tai au o toi ono ia fa lua aso to valau o mai e o fi bo fa no ma tu po fe o mai si le si vai ngato o faole ia e la so vai atu lo matu ala pu sa male afi tai le tolo le masenga tale palolo o ya mato ta o fanga I ofu fa mai lo la ya ene le o maliu ne patere ene se I engi ko ko le mele pi sa sala mai kai pi se hing afi se alo kilo ai ngi me ka vai ka le mai alo los cambo en salo en que minga fo a se furu kausanga pe o ene pe lima tausanga batua pe ta alo ene tai atulo le bela sa pusa mele afi sa lo mambe o vange o ful poa sa lo tu lo mato e kiro ko lo sole o langu yo ko ile bisini ya ole nai me malia na le ale sunga ya sio ia
O ma ua mato e whain mat mo mga ilungai mawhafa. Salpo o valu o tausanga ia ua sifulu lua ene. Ia ua whai me vavave o tangata. Pau tangata mato le tau so o le whai me vavave. O le talenga le sa vesi u leo Ioane. Tamai a whapea le mai mei ka. Penga le 5 minguke o le mei kula. Whai e tamai nga le 5 minguke e koe ku mai. Koe ka ele alu leo la onga le kai awa nga ele i amakale o. Eila le aso na whai mai sio e te au, waai. Manga o lua ai lua kaukala. Ma uele maenge. Ma uele maenge. Kua kui ole. Paua mea si ile akola iai. Sa vali lua. Aua lawangi kaukala se o lua. Ia, masa whape kui ai. Pala mea whai mai kakale o sio whai. Ia mara ala akola i kua. Ma mea kukunga. Soli. O lau whapu lau ele le saistu. Whakua umanga unga i kamaloa. O lai toto lia o mai fufonga o simbea. Au whapu lau le lautambu. Ia, ki kilo aku ia enge. Ala kue ki kilo mai enge. E o mai lea so, e mate le itau tatala. Le ala whato ata o atua inuma i. Ina ia maa ngalo i fo ina tama i mea ia ale talanga ia tu mai. Mato o lo le yuta. Ia, o nganga. Ioi. E tufa, na umale whaavela. Tufa atu le ainga le siwaeng au whai maumanga. Tufa atu i. E whape ngawinga o le tama. O le loto alofa ia na wo. Pe o le au nola o le mole loto alofa. Ia aua. Wasopolia la le loto alofa lea. Wa afia i meto tino. Wao. Unai nuu e ta aloha lava lato mea tua o lo. Ia. Te tasi lava lau maulea. Nai mea io te manatua ia sio. Ia. Maalia fo ianga. Umata mea ongal po wa tale iwa wata moe. Moe ai ngale iluma living room. Ia, saulo sio wa umalan tasi. Saulo sio tala noe lo tama. Ale Siliako. Eso sel maka ukia o mbele iso le. Ia wasi inu ngasko inga. Eo ke whae ko fo ili maa ngai o lau launga langa whai. Nga ngai mingu ke nga whapelo sio. Ale Siliako. E sau waka la ngai le se i. Wha umai la fiafi. Ia. Le ilevang halu. Waingu le sikas. Keminga waingu ka mahalo. Wapeo langa wolea. Langa wolea a mawal whangwa sio tas. Lama tua e fia. Ele i umbi anga pe singa sfumingu ke kanunga lak. E koe sau fut. Awa ungi moe i umamea unga ma moe ia. Koe sau ka mahalo. Siliako so le lau kala. Le aso wheleng kako bo i lau lafo. So le whenga mai au meanga. Masal pe wha le 5 mingu ke wha apele e sior ka ngaka. E koe inga. Wa i ala mai lungas koe inga sa moe. Le i leva a koe wha mai fui. Ale Siliako. Koe kas. E si skia ulu ka langere si. Ianga ela le kuon mako whale i awa. Kusau awa le kupu le stoi. Ia. Nga me e kwa kamaro i kua sau. Pe winga maali ele o sio ele whanga le mato. A stangata lotu alofa. Stangata lotu alofa e. O le whai wo. E sire tu ia sio le mafuta ina wo. Onga nganga wo. Fia nga wo. Ma o onga. Ia e mole nga ia. Pe o le winga nga o le tama. O le lotu alofa. Ia ai. Masalo pe isi se tu e whese moli mau. Ia ona. Ua lata fo le taime o le tatou taulanga pa ia. Good morning. We can do better than that. Good morning. Thank you all for being here today to celebrate the life of our oldest brother. I'm going to speak in both languages. My name is Frances Fuavai. I am the youngest of 10, but there's actually 12 of us. So I have not seen my sisters under me, but I know that they are in heaven and they are here with us, so as our sister Telefina, and also Father Enrico. So growing up, I don't know much when we were in Western Samoa, but I know so much when we were growing up in Lauli'i. So Lauli'i is where I was kind of like growing up. And I see Sio travels a lot because he's a very good song composer. And he has a team that travels with him everywhere.
in between islands. What I do remember with him is that him and my brother Yoange, they both work at Van Cam back then. They were so bad. Like what I meant is, my dad will wait on them to the paycheck, because when he was, we grow up in the church, so we don't really know our relatives. Like, this is for myself, but we know a lot of our church relatives, like the brother that just spoke earlier today. And so this is the foundation that we were raised and brought up. Our family is the church, and that was our heart. Fisosoani Katoliko. So we travel from island to island, village to village, to proclaim the good news, the same good news that our Lord Jesus Christ and Savior died on the cross to forgive our sins. So that was the foundation that we were brought up. So growing up with my brother Sio, that he was, I think maybe because I was the youngest, I'm the youngest, and I was very spoiled. I have never seen him hitting me, and so as all my brothers. Even my parents, because I was the baby of the family, and I was the most beautiful one, just kidding. No, I think because I was the baby and I was very kind of spoiled, but my parents doesn't spoil anybody. We were all treated the same and was raised the same. So you know how when we were growing up, there's barely anything that my parents received. Like, we were actually in the church growing up poor. There's not much back then. The most that they get from the church, probably $80 or so. They depend on Sio and Pastiano and Ioane. So most of the times, my dad, on the paycheck on Friday, can barely get something from Sio and Ioane. So my dad has to go to Van Cam, wait outside for them to get the paycheck. But Pastiano, always being faithful and give the whole paycheck to my dad. But Sio and Ioane, I don't know, maybe it's the Meoli side or what, but I'm just being serious. But that's a little bit that I know growing up with my siblings. And then so forth. Our sister Selfina was a teacher at St. Francis. They were out, but I didn't really do much for my family because I was little. And then I got married, and then I worked for FEMA and Public Works. Then I moved up off island, but I know that Sio also, there was a time that I remember very well that he drinks a lot. You know, we tell a lot of good things, but we forgot some of the bad things. I'm always being truthful. He drinks a lot that my dad said, you know what? So he went to Falealupo and stayed there for a little bit, for a few months, until our matai in Falealupo trained him alcoholic. He was so good. He went back to musician. He was well behaved. And went back to work, and he did very well. But I came to my sister Telfina's funeral last year, a few months ago, and I saw that he wasn't the same one that a few years ago when I got here, Malos Yaskama. But when I came back, I saw that he was already on the wheelchair and he was bedridden. So he comes in and he joined us when he's capable of, and most of the time he's not capable of. But what really surprised us, he was kind of very loving person. He says something when he's upset, and you say it in the truth. Sometimes he just cuts it off. But when I came, it was not the same Sio that I remember. It was a different Sio. He barely speaks, but when I visited his room, I was very, very sad to see the situation where he was in. But my brother, Father Enge, Sio was kind of expected the way he was. He was very sick, but Father Enge was not expected, very shocking. So barely at all, there are a family like us that one passed away on a Tuesday, and then a week ahead,
and another Tuesday, another brother. So it is very sad, but God's way is different from our ways. He called us to come home because this world we live in is temporary. We don't know what God's time is. We don't know when He's going to call us. So Father Ene, when God called him, it was very unexpected, but we always have to be ready because we don't know. We walk out this door, we don't know. This is a temporary home. Our real home is in heaven. Seal, may your soul rest in peace. Leave the light on for us, and please pray for us. In Jesus' name, amen. Whatalofa atu le nei tae au. Le pa ia mal mamalu le awhia. E mo mona o whatulou le awhia o anga pa ia le awhia o tato o ali whaola o Iesui i le sakala meto le Eucharistia. O lo wingoa o Olive Ioane. O le whaia o au i le whanaua a Siliako. O lo tina o telesia, o lo na tuangane, le tama o sio. Tele tangata e le taritonu pa whaila o tala lea. O maa uama telefina, God rest her soul. E tau songa, e le taritonu e tangata. O ne whaimele tala. O le All Blacks, o le matua inga e le au All Blacks, e le All Whites. O le matua toto lea e maafua o le whanau tonu ala lea, e pa ua e le matua mako trait ngā. O na iai le All Blacks, e iai le All Whites. O le All Whites e maafua o na o le toto o le matua great grandmother, o le Pereira, o le Tokelau. Whai mai, o le pae i o le tina o le matou grandmother o Malia. Lea sa nofo ia Ikenasio Auva'A, le lai mafua i o matou tangata. Me langa i le kadkongo i kangaka e tau songa ma ua ma telefina. O sio la, ia o le avanga All Blacks. Lea na champingi le lopo le kamanga alue, fai se kalu ma loa ia le All Blacks. Osio, out of all Uncle Siliako's kids, e to'alua lana whanau na umi o na mātou mafuta. O le tama leo sio, ia maleuso ia Malia. Na watu sio, pe ona talanua atu nisi o na siblings, o ka se lea ngā whahi o le ngei kama. Osio, o le whaamawalunga i o lo tina i le kāmuka kangaka lea. E whai lawa le tala Ioane se o tamā, i se o tina. Au mai se kāmuka, o no le mato whale lea i tāwhuna le whale tuai. O sio na whaia. O sio foi, e i whale tonu o sio. E o ngā mai a sio le songo fue kau le sko, ngā i me kupu, ngā ula i e whainmako whale, ngā kakala leili si poku, ma kua i whaale kongu wa le poku o ngā ha. Ngā alu o ngā asio e whaile poku lai kua o la men kupu, whai e shok ki ngā alu la o e ngofo e kua le poku lai kua. Ia ona ina sa nofo ai sio. O si o uso lea o line, na o mai line ma Fatima, mato ma futa. Ia o le awha o popo atu la line, ona o telefia tala atu le tele, a o sio. He is the most talented, multi-talented person. O sio e whai mo ia le radio talk for alea pat mama ia. E la le recording. E le recording la wa alua le pese a sio i lunga le polokalama ngā pat mama ia. E wo ke isio e kakalaku whai kua sio. O oke lo ki ngā alea e whai a le. Alea e whai a ia.
O sio fo e ika kere pe aleo la ikiki le alengoa, le ki o, because he wants to hear himself on the radio. E oke o lo ki ngā ia sio, onga winga ia ai sa o le kala Francis. Walang ave I fale alupo, e ave se I kolengi, se rehab, o ovale pia. O le sia o mon mau iasi, o le makawhao ma le whanau o Siliako I awa. Ai ke ia mako out of nowhere, lele mai ai kongo le hallway o kua le mkuka. Out of nowhere, this is what happened. O ngā sio, fusu. Al mele angai ko o lua kang ave fan mai ka o ko fan mai. Al kanga mafu ai le fusuanga. Le ai masemea ngaleanga o lo natino. O ka se poko o kanga kai poko e ola e makwa no but that is seal. E whaaftai ai lo loto. I've gotten to know one of my cousins. O mātou nonofo, ma mātou maafuta. Ai se whai atu le moni maua se osolea. Ia atou ne wha oma se māpese. Ia, whaaftai mo le wanoa, tuina mai mo lo ni tangata. Ia oa o line, o lo tamā Auva'A Paulo. Ia, o le uso le tamā ia Siliako. E le iso o manatu o te moni mau nei tae au. Ai ono o loo ai. E te taua ona e tangata mai whale alupo e sau e moni mau le taimina alu atu wa le tangata lea mato mafuta. Le taimia o ula ititi. Na whai mai e le tala ala uta mai a te au. Ia pa ai le atali o se uso le whapea sau I nei. O le sau tatu te tawhau. Ia taimina o lai mātou te la iti, taimina I whale alupo. O mātou fia la ina ua alu atu, ia sio le taimina mātou mafuta. Ai, o le taimina, o lai tau mawhai si o mātou ainga I savai. O le mātou ainga e ola I le koko, e ola I le maumanga, taimina e ngā lulue, e usu le tae au, e ngā lulue le aso atua. Taimina alu atu ai stama. E moni ala, e le ia ini tangata whainga luenga le taimina. O le mele sa maua mai eitu pena taimi. O le whatoanga, ma le tonga koko. O taimina na, o le mātou fefe I le mātou tama. Sa Auva'A I le tele o le koko. I le taimina ona o mea fu isa ngā lue le mātou tama, e me se fu o mātou le a inga atoa I whale alupo. Ai aluatu loa si o le taimina. O fia la le taimina, o Auva'A I se atali o Siliako le taimina, wa aluatu mato mafuta le taimina. Ai le taimi o te manatua. Se vai taimi o le kilisimasi. I le tausanga o te lo manatua le tausanga na mato mafuta I malituangane. Ia ua whai ngai pāki o I nganga makova ai. I le tangata e suafa ia Ikenasio. Oka e vai le o ngāre kai minga. Ia o te le tā ua ni mea na tupu nā taimi. Ona o lasa o ngāre le kuangangi le kai minga. Ai ua o ke alo ka mai le asonga. Ua koe kulisio. Ngofai lalo oka o kai. Koe alu ngei ai alu kukuile a Siliako. Koe alu ngei alu kukuile makua ese le tūlanga lea. Ia, ai ua whaamaua lalo asita mam whatu ese ilo utama le taimina. Ai osio, o le ia le taimina au mato mafuta I savai. O se tangata e tō anga, e ngā lue, e alu aku si kama le kaiminga. Ia o lafu e kau mawhaile ainga I savai I kaiminga. Ia sa mato ngā lulue whaatasi le taimina. O se tangata e ngā le paua re kaimi e whapenga e unga winga o re kaimi o laua kango ia I le pia. A o laua ai iai o se tangata e malosi, o se tangata I le lei, I le taimina. Wa e alua kusi o re kaiminga, e pei o ia le leua whaamatua ia I tangata uma ia,
wai pe o ia o le tangata matua le o mātou taimina. Ia, o le ingoa le sua faisio, o Ikenasio, o se ingoa e whaaloalo o mai ei mātou leanga o le ingoa lea o le mātou, o le tamā, o le mātou tamā, o le mako grandfather. Ai, o taimia, o tele o taimia te whaalongo ai le o tamā whai mai. E se le kele o kangaka o kako ainga ingo iasi o ai le ai, ma se si o kewa ai. E so o le mātou tamā. Ia, ai ona o le tau mawhaile o langa o nai tama. Ai o te whaafetai i le neita e au. Ona o le neita ngata o whaapena ona a mia e le atua lona soifua. Ia a ua whaapena ona iai le avanoa watu ina mai mo ia. E ui ina maiti ngā ina. Ia ai atono o le avanoa lea le tu ina mai. Ia te ia whaapena ona wala awa i le atua mo ia. Ai i le nā taimi a o iai a o mato mafuta. O te mana tuana a wai a uma ona foi onga whaala la koko. Ona au mai leo tanga koko wa whaapuku o mai i li tono le potu o le mato whale sa vai. E le ai ala se se kango iai. Wai fefe umatangata i sa vai in matu tamā. Ngā le pauana o kangaka wa fiu e su e kanga koko le siaso. A ua alu sio ave kanga koko ave whaakau. O ngā ua manga o ie se kupe. Ia o le meala ngā ringa o ke ngia le uka mama. Koe kuli mai e sau e ngofo e long kama. Ia. Ai le neita e au. Lo tatou a inga e mai se foi le pa ia o le malu neita e au. Ia wana o ni meana ua mana tua. Mo ia le neita e au. Ia mawalunga le vi inga o le atua le neita e au. Whaafitai fo ia te o tau uma le whanau Siliako. Mo le avanoa watu ina mai mo maa ua ma le uso. Ia e avatu ai fo isina mo le maupopo mo le tuangane. O na le suafa Yesu. Amen. Ia toi mai sau patina le mo tatou mo le mau nei tai au. E watu le nganga whaafitai tele i le mamalu o tatou ainga. Mai se foi uo mai fue fai mai nei tai au. Sa mo le mauina le sau fuanga lue le whtalainga i atu pai. Ia ai whaamalulu atu o le tatou taimi. O lea ua tapunia ai a tatou mo le mau. Ma le tatou family service. Ai o le aalo atu lue le tatou whaamavaenga o na ua. To se fulu minute i ona matalile o le tatou sauninga le se fulu. Ia le la wala aua to le tatou ainga o maia se i tatou whaamavae i si o tatou puso ma si o tatou tuangane. Ia ele ia matalia lana taulanga pa ia o le misa o lo whaalo au lava.
A vea ia lo leo e fai masui o lana fionga le pikpo ko lio e tuale tu manuvao o le taitai o le puleanga Samoa pangpango. O te whātulo o le nei teimi o te ia foi la fio la fionga i o staulanga. Whātulo o te foi ia i fionga i te akono mana tu wharatua. Me seo sunga i whiangainga mō lātou wharatua. Whātalo whātu ma whawhelo i atu le suafa manu malor tātou wali o Jesu Keriso lo tātou wali whaola. Ai masani lava e maise le lautelenga e wāwhio ma tala mai a ao le misa whamanatu, misa fia o le tofā i atu pai i Ikenasio Siliako Auva'A. O le nei tai ao ia o le a tātou sauni unima tā pena le taulanga fia lona. O le nei taulanga o le a misa o le au sia lava e lana fionga. Patele petelo Siliako. Lango sua le au o taulanga. Ia e maise le au unanga ia fionga ia li te akono. O le viinga o le atua le nei tai ao le alangina le au fai pese a le international community a le matanga ruenga le ainga paia i nei le laumua le kalesia katoliko pango Amerika Samoa ia manuia tele lava le tātou sauninga ia lofangia le atua taitua loina ma le anganga o le alii nei tai ao a mata le alii whaiu e le alii ia manuia tele lava le tātou sauninga.
Ignorant of Scripture is ignorant of Christ. O le loto noa, ia whionga soifua le tua, o le loto noa fo i le nā, ia Keriso, sa ngāto Augustino, o le whenga inga fōu o loo nā tia i tonu, o le whenga inga tuai, a o le whenga inga tuai ua tatala ina i le whenga inga fōu o leo o iai, ia le tātou tai au le nei o le tuspa ia le nā. O awhionga soifua le nā o lo tatala mai ai mo i tātou ina ia whapena na a veamata i ala ta i rua.
I le tātou sāwalinga ma le tātou whainga malanga. Sa ilinga o le manuia ma le nofuanga, tā pena le lei e lo tātou walii mo oe mau ma le lalu langi atua. O le koluse, whao ngā ina e tangata na waia, ona o le whaamauarunga e maise ai le malo Roma. Walato whao ngā ina le koluse whaato i lalo ina ai le tamari anga o le tangata. Whai mai ai o ina tō o atua. Ai nau tau ai lo tātou wali o Yesu ke riso i nāna a mea ai le koluse ma le whao la tanga o le lano langi e whaeroa mai ai tātou i au whitama whainga tā e tātou te o iai. Ai mawhai o na whaato i laloina i le koluse manu malolo tātou wali le ana tau ai a mea matou ni sala o a tātou a ngā sala. Ke riso e mātou te ifo ma whaafutaiatu i a te oe. Wālo koluse pa ia, whaolai nai le lāru rau. Le losa lio pa ia. O le au penga mālosi o le tina pa ia tuina mai. E lana e kāresia ina ia whapengao na kutalo ina ai. Ia mawhai ai le tangata la vai o na iroa o ia o le tangata e anga sala. O tātou umai tātou te vai ma le atoa a o le suru whainga. I le tina pa ia o Maria i lana i o enga ia wala mai ai le whamanu ianga i le lalo langi atoa lea ua whao lai nai i tātou o le losa lio la e tātou te tatalo ina ia e tātou te ole atu ai i le atua ina ia whapenao na whao laina le lalo langi i maona tangata se o lofa Maria o tumu oe karsia wa ia te oe le ali i manu oe whine uma manu oe e sule fuoro wa Maria ia e nā re fua ia e mātou tangata na sao ia o mātou leina le fua o mātou wa. Let us pray. O God, Almighty Father, who have strengthened us by the mystery of the cross and promised us to share in the mystery of your Son's resurrection, mercifully grant, we pray, that your departed servant Ikenasio may be gathered into the company of your chosen ones, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Daniel. In those days, I, Daniel, heard this word of the Lord. At that time there shall arise Michael, the great prince, guardian of your people. It shall be a time unsurpassed in distress, since nations began until that time. At that time, your people shall escape, everyone who is found written in the book. Many of those who sleep in the dust of the earth shall awake. Some shall live forever. Others shall be an everlasting horror and disgrace. But the wise shall shine brightly, like the splendor of the firmament, and those who lead the many to justice shall be like the stars forever. The word of the Lord.
O le folofalanga mai le tusi e le apostolo Paulo i Roma. Awa e le aiso tātou e ola mō ia lava. E le o tifoi se tasi mō ia lava. Awa a whai tātou te ola. Tātou te ola mō le alii. Pe a whai e oti mō le alii. O le nei, pe ola pe oti tātou, o tangata lava o le alii tātou. Awa o le mea lava lea na maliwai ke riso, ma ua toi tū mai ai, ma ua soi fuai, ina ia whaia o ia maalii, i e oti atoa mai e ola. O oe nā, se ale mea e te whaasala ai lo uso. O oe nā fo'i, pe se ale mea e te tau whaatau ai nā ai lo uso. Awa tātou te laulau tutu umalava, i luma o le nofua whaamasino o keriso. Awa o tusia, ua whetalai mai le alii, o te ola, e toa tūli mai a te au o tūli vae umalava. E ta'o mai fo'i o laulau whaiva umalava i le atua. O le nei, e taitasi i tātou matala i lana amio i le atua. O le upu a le alii. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Jesus said to his disciples, "No one can serve two masters. He will either hate one or love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is it not life more than food, and the body more than clothing? Look at the birds in the sky. They do not sow or reap. They gather nothing into barns. Yet your heavenly Father feeds them. Are not you more important than they? Can any of you, by worrying, add a single moment to your lifespan?
Why are you anxious about clothes? Learn from the way the wildflowers grow. They do not work or spin. But I tell you that not even Solomon in all his splendor was clothed like one of them. If God so clothes the grass of the field, which grows today and is thrown into the oven tomorrow, will he not much more provide for you, O you little faith? So do not worry and say, what are we to eat? Or what are we to drink? Or what are we to wear? All these things the pagans seek. Your heavenly Father knows that you need them all. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given you besides. Do not worry about tomorrow. Tomorrow will take care of itself. Sufficiency for a day is its own evil. The gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Lord. Ai o tō wai sa ili lona malo malana ami o tonu. Na whaopopo ina atu ai lea o ia mea uma i ate o tōu. O sa moa e whai o na tai ao maaso e whenua i ai mainga. Nuu ma whioanga malo ma le atunu. Pata singa o aso fia, o aso whanau, o whai koiponga, sa o whai o swafo ainga. Whaunga walu whanau ia o aunga. Ai ese lava le nei tai au no tātou kasila whainga, whaale au ainga le tua le whātua tua. Ai o mafua lai se aade nei tai au. O mafua o toe sauninga ma le moli mawina o le ola, ma le soifuanga sa au lai, o se uso, o se tuahane, o se anku, o se uopele, ia inga, ia tupai Ikenasio Auva'A. O le finangalo le atua o le tau e velo i le marinoa, ma le upenga e lafo i le Aotea. Lana pule e feala ai niu paunga ai ngape ai papa. E liu ai le manosi e whai ma vai vai, ma le unga pepe e whai ma fita tau. Lo tātou ma lo tau soifua ma lo tātou ola ua o se funga o le vau. A oso a e le la o na manu lea. E moni o le oti e le petia maftanga mafana. Ai whai mai le apostolo o Paulo o loo oti o loo manu ia lea. Dear brothers and sisters in Christ, we gather today with heavy hearts to entrust our beloved Tupai Ikenasio Auva'A to God's loving mercy. In moments like these, when grief casts its shadow, we stand together, family, friends, all who love Tupai Ikenasio Auva'A, united not only in sorrow but in faith. Pa whionga soifua le atua le nei tai au. E toi whatepa ai tātou, whatepa i lea. O le olanga, o le whaamoemoe ma le whaotanga e whaavavau. Lea sa tātou whaalolongo i a whionga le atua e au mai ai a te tātou uma le whaamawhana whananga siri lea. Ma le mana maanga
ma le whātua I toi saminga peo na tātou whasira whai ai le lofa madanga le leo le tua le nei tai au. A funeral homily offers a chance to reflect on what? On life, hope, and the eternal promises that God holds for us. Especially in the face of loss, today we turn to Scripture to find comfort and understanding as we bid farewell to our beloved Ikenasio Siliako, Auva'A. Tu se prefeta tanieru o puapua ngā mauna po e ngā tai. E tō tele fo yo e mo moe le fuefu ele lātou te ala mai. O isi I le ola e whaavavau, a o isi I le whaarumaina ma le inosia e whaavavau. In Daniel, we hear about a time when those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life and others to shame and everlasting contempt. This passage reassures us that death is not the end. It is a transition into eternity. It reminds us that God, in His infinite wisdom, knows each of us by name. For those of us who love to pa'i Ikenasio Siliako, Auva'A, this promise of resurrection brings solace. We cling to the hope that we now rest in the loving arms of our Creator, free from pain and suffering, a true awakening to a new life. As we turn to Romans, we are reminded that none of us lives for ourselves alone, and that we leave all stand before the judgment seat of God. This passage encourages us to reflect not just our own individual lives, but on how we related to one another. To pa'i Ikenasio Auva'A was a testament to this truth, living generously and selflessly, always putting others before himself. In honoring his memory, let us pledge to carry forward that spirit of kindness and service, to live in a way that reflects the love and compassion that he also freely shared. Toi whamanatu ma le tusi e polo ia Roma ia toe maa le nuu le tua le nei tai au. Wa e le ai so tātou e ola mo ia lava. E le oti fo I se tasi mo ia lava. Tali tonu sa ola ma soifua tupai e ka Ikenasio mai ona mātua. Sa foai e le atua I mātua le sakramenta le whaipoiponga. Foai fo I le atua I mātua Ikenasio Auva'A o loa tāua tangata. A o mātua fo'i o Ikenasio Siliako sa avea ma sosoani o whaitua ngā lulue tonu o le puleanga sa moa pangpanga. Ai longa sa ola ma soifua tupa Ikenasio na o ia lawa. A wā fo'i lesa I ai o na mātua tō tele o na uso mo na tua whawhine. Le fo'i sa tātou whālo longo mo tātou moni mawina le mata o fie o moni mau. Ia isi moni mau pe o mai mo. A ia isi moni mau, mai mau pe ana whaaro o ai a Ikenasio soifua. E ana mawhai Ikenasio ma kui mai langa pusa pe mai. E pe pelo I o la unis lave. E pe pelo I o lave. Au le toi whatepa na o lo tātou soifuanga ma lo tātou o langa. E le mawhai e oe na ola na oe. O le ale whai mai e mau o tātou tupe, mau o tātou mea, le ale telo tātou whare ma tā avare ma le au le leo tātou la e ma ofu e tātou te ofu wai. E le ma whai na ola tātou mo tātou. Pe tātou te ola, pe tātou te oti, tātou te ola mo oti uma mo ai. Le ali. E o lava I lona o langa ngā luet whainga māloto tuida mo malua. Sa ia ola ai, sa ia whainga ringa fore kampania sa mo paki, Bank Camp Seafood, e le I ola ia mo ia. Na ola mo usa tangata, ma tangata whainga ringa.
Finally, in the Gospel of Matthew this morning, we hear Jesus gently reminded not to worry about our lives, about what we will eat or wear. Instead, we are called to seek first the kingdom of God and his righteousness. This is a powerful message for us today. In our grief, it is easy to become overwhelmed by sorrow and uncertainty, yet Jesus invites us to trust in God's provision and love. Just as God cares for the lilies of the field and the birds of the air, he cares for us and our beloved Tupai, Ikenasio, Auva'A. As we gather here, let us remember that the love we share, the memories we created, and the lessons we learned from Ikenasio will forever be etched in our hearts. In every act of kindness, every moment of joy, and every expression of love, he leaves untouched us. Talalei matai o le mea leo te whai atu wai atu o tō aua ne o tō popole o tō wola. I mea tō te ai ma mea tō te inuai. Po o tō tino i mea tō te ofuai. O maia le vesidi tā ua i atu o maa le nuo le tua. E sidi ea le ola le mea ai ma le tino i le ofu. O le nui tau whono la mo i tātou le nuo le tua. O tātou sā iri mea le nanolangi nei, o sā iri no tātou whātou tuanga mo leo langa tali. O le aso lua November luna aso whā sa whailangi ai le whōlanga ia tupai Ikenasio Auva'A. Tāsi rua iaso ai wala au le tua le whionga leo salanga. Ia e le liko Auva'A i le aso lua lau. November sutasi aso lua o le aso fita o le malo Amerika. Au le aso fwele nā o le fita o Martin sa whailoaina le kāresia kātoriko. Io e tātou te mori mawina le ola ma le soifua o Ikenasio. Ai whapewhia lo tātou ola ma lo tātou sa iri malo i le ola i whaavau. Whapewhia lo tātou sa iri. O tātou sa iri mo i tātou lava, ola mo i tātou lava. O tātou sa iri, mo tātou ainga, nuu mawhioanga, malo ma le atunuu, ma le kāresia. Tōku sia i tātou no tali di nā whasiri i lo tātou whātou tuanga, pe whapewhia lo tātou sa iri, le ale malo le whaavau. Ai o tō muai sa iri lona malo ma lana ami o tonu. O na whaopopo i nā atu, nea o ia o mea uma i atu o tonu. Ia manuia whainga malanga o le oso, i atu pai. May we walk forward with hope. Hope is our reunion one day. Hope in the promise of resurrection, and hope it's God's everlasting care. Let us honor Tupai Ikenasio Auva'A by living our lives fully and praising faith, generosity, and love. In Jesus' name, amen. Ore tua nana, tatu tua yana, yo masi fuan tulata lai, nana lalo, tulata na pia me uma tatu na meina, nana ni tsanga. O le baptisonga whaapolo ia o whaavavau molo mātou uso, tupai Ikenasio Siliako Auva'A. Ia whātasia ia i le mawhitanga ma le aupa ia e whaavavau o la tātou o lenga lea i le li. Sa whangaina lo mātou uso o tupai Ikenasio Auva'A i le areto leola whaavavau. O le tino lava lea o ke riso, ia toe whātuina o ia i le aso ngā taanga, o la tātou o lenga lea i le ali.
We pray for all families and friends of Ikenasio Auva'A. May the Spirit of God comfort them to remain faithful and trust in the love of God. We pray to the Lord. We pray for the soul of Ikenasio Siliako Auva'A. May he rest in peace in the paradise that God prepares for his faithful children. We pray to the Lord. Ia tātou tārusia fo'i a inga mai lātou umalawa sa anga le lei ma lalofa ia Ikenasio a o soifua. Ia tau wia le li ilo lātou alofa o le tātou o lenga lea i le li. Tātou tārusia fo'i lātou uma o mali liu a o whaamoe moe i le toitua. Ia tali le leia i lātou e le ali i le malamalama o na whafonga o la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou tārusia le nei au fia u whātasia e tāpuai ma whātuatua lava. Ia vea i tātou ma mawhitanga i tasi i le mālo le atua. O la tātou o lenga lea i le ali.
Ikenasio Auva'A. O le tala alo mātou tina, a mātou la ite lava i la ai I moa. Pai mai na o I le waitafe o ia ma se ana tamatia le fina. E whaitanga mea
ai tu sio ma pastiano e va ai au. Walau te mol te mina o se pepe. Il te namu. Au sio la e fi tele mea le ole. Tusio la vitusi. Ole ala na mo te namu. Alu te mo do tonu. Na tanga tu leo pastiano o ulo vai. Ma toso mea i fafo o te namu. Na alai o na o wola. Asa mango o lewanga umarangaka imi. Ai ei nei ainga na ia au sasoani e latani. Nena langa atu ma ta pele afiu a matantu lai mai. Ao mai la ia totu ngā luenga. Mo pa pela i ele anga uokir kabinga. Lobo liu angelo. Alela kenke ngai pela ulungira langa. Ia uinga lavo nei se fuanga. Mo pa pela sekiango la mai nga koser o vai fafo. Ai sa ku ia taista bastiano. Masa muan le pangale ai se aso ia lo o angelo ngai. Na umana o nga matua i mo moa matu si tia lo i asu tuai. E feo ila il tulu lai ba o asu ma fangasa. Mana sa bali le bang pango. Ale le na e sopo i lunga ia lo au o na sa bali le i lalo i pawa iai. Wa ngai atoi leone ile aspare mua por comunidade tongi. Anga lue o matua i asu tuai. E fai lava matou ta longa masio pastiano na telefina. Na whanau Ioane ma eneliko i asu tuai o na toilea o to on o matou au ta alo. Na o matou tau sangai koe wha e pe lima i asu. On matu si itia lea ile nua whalatai i upolu. O inali whalatai na o mawina aile. Leo maalosi itia lo tangata nei o sio. A le fue so ia o si tama ilo matu tama. O na o le whaalonga tā maleta. O le to ila tina o sio ile fue. Wa tele na maa. O le whanua e ngoa ia mawhafa i whalatai. E tu mai le aulotu mātou te ngā lue ai. E tu le vāo. O nu le wharsea la na whalatai. O le mamau Yesu le. Ta te vai lava i le sabalinga ngā il maumanga. A lai ta te le i o iai. A o na laua mātou tangatalo i le maketi whapea pusa talo. E ave i pafo. E tasi lava la ta venga o ka makua i ngā pelu lava. O tangata ni o sio, e pei al pasila pātese. Alu sau. Siro ngai uma me ata o talo fufuaia. E tangatalo e avel make, po o pusa talo foi. E alu whawhia o ia e mahalo si kere pe o femeni se molimau. Wa umanga luenga ma mawha a inga e no foi sio. E whaia umar gika ko sio. Pei o le mea fua i le mahalosi o tangata. Pai mai ia lo tama. E se tui balea o le mahalosi o le tama. Ai aso ka kou fale. E kau le fais fe au. Ai alu isi ainga. E pei ia o le pestle le ainga mamole. Ngalue mahalosi. A macho iai whalatai. E tātaki tara umasio pastiano mai Ioane. O la iti lava ine liko malose. Ale matu whale o na iai. E tūmai tamaiti o betonuna sa mai ma whale vai. E watu e vai ma o aile ta ina o ki tara. Matu te o ese ma whalatai o to tere tupulanga tama. O popoto e kaki kara. Awa ula sa no whaonge moa e sea sau tua. Ao fui ala o makua uso. E unga piu ma se roa kaski kala. O sio as tangata ele tau whamasania. O malau sia o le whai wō i tupuranga leanga. Tamaiti whale tonu. O le puitanu. Samasani ona o te ngia ai el matu tama. O aso na a leanga whaia le tali o sosoani pe toso na wawhine mataa. O ngā vese lea mai le
Mau ton ngā luenga ai ave nofo il palitua le ainga palitua se soani pe nofo foi le ainga se soani. E ui na mamau fala lupo. Ma tau tolo pasi e o iai i nā aso. A ua whaafia o na ave eisi ta mo sio. O na ole whau o ma ta meiti leanga whaia a mio. Sa whai po ila o whai pese a sio e ngoa ole tia whau mai whala tai. Ona ole ngoa le nā ul whanua ole ngā luenga na mātou no nofo ai. A sia malana o whai pese e pua la tau pese tu AP. Ha o ka mulmuli ai lava. Ole tatongi ole pese tasi e tau tā la. Ai masena pua e pese 5 langa winga. Mas fulu 5 ka halale mea maua. Ai pia ole fulu 5 afe ngawa i kai. Sa pai e se tupetele. Na o mai le isi a ingai. Ia lo kau te tula nei. E ele se wonga asio sa o loto la to vai pese. Ia masau ia masio. Ole umi ia ona iaisio ia lo kau. Kata atoi po iatu il matu a inga iu polu. O visi leva. Ole olanga o sio. Ole a inga lava. Ole a inga lava e fia iai. O ina fo e no fuai. A o iaisio i whale a lupo. Na tango ngāre kanga koko. Al matu ango lengo fuai. Bion ta ue o libe. Malu wha atau. Iang koe kuli es wila ia le e maku anko. Mai ya mako. A whale kongo ya mako. Wa kuli elo ka mai oi whale a lupo. Ka penganga fuko ngai ange kama. A foi le bao whale a lupo whale a tai. Ona ole pengetara. Sa oisio i tanga luenga tangata matua i nei, le tawa. Sa ta ki kala ai ma pese istama. E po iaso e sau al TV, ia lato whawhianga tangata matutua. A o nopo whale sio, wale tau laula, wale tau inu pia foi. Sa to anga lawai, langale e alo e tala mai anga food stamps. Aina amata loa o na ngale avel baenga le stama i le wheelchair. O ngalang amakailoa o nga whai aku le kingo sio. O len whai le mua tua i lava seona tino. E maliu nei ua pa e lava. Ngale mea whai leo te pautua i tangata awarawangi e trying e mea wheelchair. O ai wabenga nga mimiki aku le wheelchair. Sa umana o i awe si o le Hope House, ina ua amata o na no whawhale. Ai tangi mwhai mai, i le whiaru, nanga isi kau si mai whasau ngoa. Ia leanga ngofo i ala ia le i matou whale si o na oti. Sa utalia ina o na manao, o na le abeai lea. Ai osi te maaloala ba Richard, ma Chris, sa whia ngai ma tau singo si o i le aso ma le aso, ai meise, ian tamo whatanga, iana mea ai. O le whangaina muli o sio, e Richard il tai au. E whai mai e Richard i a Chris. Pei am na o miela ave o sio, i le whare mai. O le tai au lapa lea na umailo na ola, i mātou whale vai tongi. I le wā o le tasiwa pitu whā, o le tasiwa pitu ono. O le hiti ia o pese a sio i le top 10 a 2AP. Sa paisi telo o vai aso o pia wai lava pese nei e lua a sio o le Ave Maria ma le torona ia la wafia pele i tulang mo moa i top 10 al 2AP o le pese torona ia la wafia pele na tau sanga i se tasio o whaia o ngai a sio se ka ngai whaku se vi tonga vi e ila le pese nga i o matau liato whaafonga o le pese o le pesa tamal teine au sio ele faisa nga kenge ka ngola ke le lo ya sio pola me nga le ale fa pa kele pe ale fa pelela ia nga pe mai i wo sio isi teine sio a ingi mai ngei i wo alo ki kala pe ia ka kala mai wo e te alu i fa ili mai alu konseti ai foi me nga oi tamna sa wuto lo me o ru na mato si tia mai i polu i lauli i tutula nei i le tasiwa pe tuvalu. O te le te vai a Sion Pastiano
o toi tātaki tara. Ai o kelo o patu waisa na mo fo mai nei tama le ati suama mpase lio o le ko kangopi kamati kala. Na matu si tia awal tasipa tas o lea na tātai siam pastiano mai Ioani i whailia a solo mapu. Na maliu sio tai au la stofi al veasa na soai la solua na maliu patele ne liko. Na matu mafanfana lava pe le yoti sio. Ai ona ua pau lava ai ona ua leva na mai stama. Al temi na maliu patele, we were shocked, unbelieved. I was angry and confused. Ai. Na whanau sio whai ngoa le ngoa o tamaa o mātou tamaa o Ikenasio. E whanau o ia iu lai toltas i le sulwhanga o sangati Ikenasio o Roiola. Whai ngoa loa o ia pe telo. O na lo ngoa si le li ile ia Ikenasio. O na le ngoa ia le mafuanga la ngā wale Ikenasio ia a pe telo. Sio man nei taimi. Ai nei tu la ia waluat man whaloaloi le anga nei na ia tala mai au ilunga se usu tātou pese ia le Ave Maria ma le tolo na ia.
Ia. Fio pe ia lo tātou matai sili le langi lona na whamahilo. Tu lona fo i le a fio le i tuengi sā. Fio mai pele patelo. Awa fio ngal tai il sauninga. A fio fo i a fio ngal ti a kono. Sunga i whawhiangainga mautu whaletua. Ia mese fo i a fio ngal tamai tai sā o tato whatasi. Tai nane tupu mai e o aingana lua mese o wō mai māsani oe o fuwe whai mai le nei aso tato te muli mawina le aso le talainga i atu pai. Ai wa tūlai e whai ma whonga tau moli o ainga ia. Batu ele ngangal whaafatai tele le nei taulanga pa i o misa. Laua feo ngal tai o sauninga male mamalu le tu inga sa yang mai tato uma wa moli mawina. Whaafatai atu i le upuna la ngaina laua feo nga patele. Ya mai se fo i au amnanga ese o le nei taulanga pa i o misa. Whaaleo se nganga o le whaafatai tele au na le tua. Ya mai se fo i le Whatuainga international community for accepting and welcoming Ikenasio into your parish and making him part of yours. Whaftai lava mo mea uma tō whaia i leo so yasio. Whaftai fo i le au whaipese international for the beautiful singing. Thank you for taking your time so we can witness the final mass of our brother. Whaftai fo i le sia mato au whaipese mai sangato pe telo ma paulo i lauli. Lau sunga tai pese whanga le siu tai pese ia whai maalia ma le lo le lau. Ia o tupu mai o sia tato au whaipese o ia o tō wale alofa lava ono tō manatu mai fo i sio whaatau waa ia ma le awhionga ia patele. Ia sosoani fo i langino bi inga le toi misa sio mato uso whaftai atu i le nei whaapotonga lo uto taimi tā ua a inga tu te tele mai tu taulangi o wō mai masani i le lava upu langa ngana e whaailo atoe lo mato nganga whaftai o no le taimi tā ua o to e sea ino o to manatu mai i lo mato uso. Ao sina mangan nei mo tātou pe a mai el sauninga. Mamalu e tu insa feo mai ti a kono. Sunga i whawhengainga mo tō whalitua, feo mai tamai taisa. Tupu mai e o whapena na tātou fuewhai mai, a tātou o whaipese umai lua. Ia male mamalu o whapena o na maupupu e nei, ia mai ale nei sauninga, ia ole a whaia le whaamalo stino i le haole le kalesia. Ia ona fuafua tu e fua le lafu se whai fua le atamu whai atu ai ainga. Ia ua Paul meua o tole malosi. O amatu toi upuna tau ngā lofa le atu le nei aso. Patasi mai toenga. Ia umalea. Ia ona moli atu lea o lona tino i lona nofu ang mau i no uli. Ia o la mato upu lea. Ia manuia tele toe le sauringa o le nei aso. Lofa alo la. Fata sineri maro.
e whamāku ngai koi tātou o whamawau. Ma whamānu o siai i le whamoi moe ma le mau noa. E toi whamasia i tātou i le roko o Keriso manu malo, o toi nano ai le oki e whamawau. E o tātou kutalo whamawau. Eternal rest grant to him, O Lord, and let the perpetual light shine upon him. May he rest in peace, may he rest in peace. Ang sangat nato sa lingon kapusisyo mayay malokong kaputuo, ang buhay patpamalo sa suyong dato buhay, kasi tunay may, at taliya na lokong kaputuo. Nayari kapusisyo mo naman na yung nagpapagawa.